Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurubiri okubwatya nigwo kuligirwa n'ebigoro byonsi. Werebiyo mwanju muri butaseni Ndizi TV nekiga kichinde no kwarigana imeyo morobiro bo mukungustengo ase okonyora abasubati bakora emirimo emiremeri emekongu eriya kumachikora kangane ya abasacha ase ritukori rero na gutari wika ase chinsemo cha mosocho riyo toigo ase enseme kunubi una ante birike gimante tutumira no mosubati stengo kagimo oyo waka amatofari mwanju muri ya amatofari ayo kwagacha chinyomba mokora chomba chiagachire buye iga ndetumira no mosubati ogochakere kwa kwaka amatofari endanya gotoresa nka kyabirika okora emirimo yaye na kemirimo yaya ere ase gikikiga niko tubwati wetira centera ya emetandao asense meri ya Facebook otunyamna Ndizi TV News digital kwekagari YouTube notumna Ndizi TV News nabo igo ase mtandao we website tunyamna www.ndizitv.net enamba nere kunyongonchokana na ase screen yao gabu igorogari ase kona enamba yere 0792192834 inire namba ogotwikira ase SMS akerogane tukugamba 92 twikire wetira ase enamba yitete mwachinsa cia kagimega ndanyale gotukwanira anya gotenga emirime ya endi achagete anya gotuyubwansu bwemirime ya bwire baba Niyamana. Tenga kyokoro kugoja kaga ngaitoro mete nata banu bile gukwana no. Samaritana ngoro ku Francisca. Bono ko iri kamere kabisa. Samaritana ngoro ku Francisca kwambuka. Erinde abantu bamanyete mono ngoro kurutu. Abere gingwaka matabori asa matuka mange. Kurugese naga chagete waka matabori. Aiga tsitore. Gakoro kurubi gosetora. Eri etarinde bato bagetekero banyarto kore gasi buna bangina mwa mukungu. Bona iga mukungu. Okay, banyarto kore gasi enkongu. Agaturuke eri eteri mwa mukungu na intena batorita betase ngencho egasi yetogokora. Yaberege gotusuki kurwa tambe sana. Ndibona gwachagete gwo kore gasi yiga. Kurugese naga chagete gwa kore gasi ye miaka yarirange miaka 15 asengencho mwana na chagete gokora nere karo musinya bwate mitinye 5 bona gagali form 2 kai nari gwachagete nari na chagete na renge litanga nari okorega biashara bya mitumba nkanyora ni gonko bende chiro boikanansa kuruma baka moro botarahonia bona garana nyoreta igonga chankanyora ngama chichirani cyane gwetangwa akachira matabori ngajigoriye nganyarira beneri gijana bariko ba matabori nje ngachaka ngora igo ngora baka bono na ikira sekerengeke matabori aya na bakogera naragira intachi mugondo tini ntale mabando nche ni gomi gotete ngobono gose ngokoro geti waka matofari gose ni skuru wachete waka matofari skuru tinchi etie na agitenganyora abandi bagwaka nkababu na ekonda kagachaka gwaka bakangorokera nigo nche ngachaka gwaka nigo bakoro geti nayo gachaka okay ekere wachagete egasi yebono gachaka gwete na yebono waka ebeko monyene ningo gosire to gaikira gosinga kwa usebese yo kunyara ko chake gwaka matofari ebika aiga gwaka matabori aya tatageti bese nkyatagete igatagete chiu chinguru chiao tuachagete numongina naro tokoroka baba tuachagete tuari gwakira nigesange kono mwagaka ogocha gwatiringesike wachaka yari ko gwarosie sanduki wachaka gwaka matabori tukana kumura matabori tukana kumura tukababuna negesange go mwamuriro yo mwamuriro gacheka ba matabori yesanire ndagaje mutebyana byarenga mu ndonga sambera kubiringa chake byasare bigo bakabona ira omeyetekere wataba gotiringesike kare bidana narorire ase emyaka ena abairo biko bwense abasacha no bagotiringesike na gotiringesike usina abasacha bagotiringesike esike nabango tiringa kero tuachagete igo tuari gotiringa gasike no gotiringa gasinini waka mataboro no akemia no akamia mocha misini no aka misini ina banyega saine komenta igento kero raso waka matabori no kweo moyo yani no aka no nyana abere turiko rusi moyo gwaka rera tano gwaka mambi 20 mambi 50 mambi kwanya gwikira 50 kwanya kweo moyo naende kwanya rosibuya egere gwakora kipwa kwanya menterania abuja bono ninki kya gosukumete ugachake gasi kwa wante bonchurire gwakolete nkwagenda mugondo gose nkwale masaya igosime kino ne bituma chinchuku kende
bituma mbi ari kwama nige ntigitang'anio maraba yitu gari kibusi ari kwama bituma bona kana jite kurigereria nyoro gusimika chibando kurwa gwika ruguru kwagase chibande gunia yemo lakini siko be kwabo kagwacha gwaka matabori 100 echinsiringi 1000 kagwa kira matabori ya 100 siringi 1000 no cost chibese cyo gusambira na bintu binde ekero kawo gocha gochibekera nchibese chiama kero muntu agocha kukuguria muntu kuguria matabori ya makepi no yora kuguria matabori ya misiri amisiri chisiringi 500 zira bajisa ino kuragerera nituko matagenda kona nake amate yawe ya tebetekere bono wachagete emeremegeiga emereme yakero banyirocha buna musio bikori yani mbare buno mugakona tari goitagirira lakini asekirete bono iga emereme ye neregerete abana bane ngosoma bari abana bane nkuragira bari buya esukuru bagendera gusoma nande gwetani buna umuntu urikira arasomya abantu ngai yaro kurusi chi customer chigo cha kugura matofari chi customer chirocho igokonyora buna tukuna kono buno muntu akugurira rero enjera mu gukwana nere enjera mu kugamba nere yagero banya gucha na abandi banya gucha nondo kumanye to gutumire customer bona chi customer joje na bachigocha bakaga na asense mondo che asaya igani gara Osene mbure atwita amache go korusiro chigo senga yoko nyora macharo umugaso noro gocha akatwa chikuya amache korwe ekoni irimu lakini asa matuka ya rero amache okonyora buna twarimire amache naranga yokonyora atere maschingoro twabucha twakira okay mwanchu morigari atika tosiome omotimo komoke tukwirena tonyare kumanya amange ayoba aya gukora musubati ndoche gakege marutu agwaka matofari nabo igo na nyanda akemechanderi bagwetira chinga kichi barasemerime yabo tubasa gusika tubasa kwenda tambe onomorobiro bo makunguste ngo Imyandizi TV obwansu bo mugusi Imyandizi TV obwansu bo mugusi Jonande gane agronomist na cheta Egerton University la college degree asogore so agronga bachelor of science in agriculture when I graduated back in 2021 now I'm a qualified agronomist trained as a crop production na part of animal production bono gaiga diok yes kara tuterere mugondo gaiga ndoche ebimeri ebinge gaiga se tuterere mutuboito nindoche chi carrot yes tutebya management ya enerie ya ase elinye mekwa mekeiga carrot gende tangani is a root crop togo yesimeka gwetera seeds Imyandizi TV obwansu bo mugusi Uyobono mwancho murire bwetase Imyandizi TV asoko gendera gotengera omurubiro bo mokunguste ngo nabo manyabwa atangani ngarere tora asense moyetora asebontetu waka amatofari nabo gotubwatia wetira senchera yemetandao asense moya Facebook tanya Imyandizi TV News Digital kuikagari YouTube no tore Imyandizi TV News nabo igase website tanya na www.imyandizitv.net enamba nere ekunyogoncho kana nase screen yao gabo eyerezo 9219284 inire namba ogotoikera sogotorikera SMS yao enyinge ntete bona tatenga omuntu uri uteite bono gochake mangana ya igaya waka matofori ninkikeria ganeiri ninkikeria obwanto gotwara naye baba Ruth bono ntete moto ototebinga ki omuntu uri andakotete gochaka waka matofari mbinto kina kiaganire ogotwara omuntu tete waka matabori bitangani goikora twara so gwakira umugondo riraba nya tubwatirira nabo kugura wapimirwa seiga omuntu akwana so gwakira
umanya konyora obukombe bwa obuya manya konyora gisanduki nendo ya mache bono kwachakire gasi ira bana bo gwakira ira balinde lyonse ya ira bandi liko balinde lyonse ira bandi liko ya matabori na nende ritari koya ira baliri tondi liko ya matabori tiro tondi riri ira baliri ya rito buri ya mugondo eri bono maiteri ira birito ne ria tora ira balike buse na riri liko matabori okay na amacha arorende amache arekero bono gwaikira serira beria matabori ira beria matabori bono liko bana amache igo bono lira beri wose na amache ira beria bali bakura maraba lindaro maraba akero kugura maraba goikugura ngana rubuche ira bariria gochi rida bugati mache ndiko matabori haya ira bariko matabori ndire na mache bono nte to chaki go aka gotinda chesi ke gocha rinde tonyo tomanya ngakie matofari ya gwako ntote banga gwake sikiga tamanye tina kesikiye gwako esiko gonyaka warenta mache kwa yochogani bono te to kigo bono ira benalio wakaiga pero kwali akire Kuri yake wocha sa mache usonye mache te yo kore ntako ganda kwa enta mache kwali yochogani pero kwali yochogani riga kwali rosi kwara bakari abeire itatu ale kigumi raya bari itatu ale kigumi tuna bone rira iga bone ria biro koro siesike lakini ngora etore process kuri tiringe bakari chikoigwa bono gotiringa okunkuru kyoko metega gotabo gotiringa unanga asaine gotiringa iga bono otiringa no bukombe goso gotiringa na magoro goso naki yani bogo bukombe bwo gotiringira ko bantu bo gasene ko gotiringira bukombe asenge nje bukombe na buri bwango useko ganinga no gotiringira amagoro gokorosa muno lakini asigwa ikire ririya abeire ngango gosinyere nabo gwetyo kuguruiga egera gwakoraki egera ya bigo mibiri yoroche na maiso kai ngase bono kwanya kubeke igo kugoro kwa ko nante buno kwane kwangire kurura ya kugoro ngori ko nanta nturende ntonare tuanarire yene gasi yaito kera wacha getaron kwana ntu nabo twari konya kunanta yo lakini tukanara wone kera gwakorire iga kwa chara ribono wone kera twakorire iga oko bange sikeje buya iga kera kwani bangire buya iga warenta endo ubegeta mache kera kwantira ndo yo ubegeta mache nabone iga ubeka mache kwante sanduki ya urasi muranye tia mache egere echiko soka otabe getia mache te ko soki tabori ego chiriko na antaine wamana kwenye kora iga ikwanya kora iga wabeka ase bao asimoro sie bao nero to gwaka itabori kitabwa tie bao wasi bomba iga wasi alira mache iga egera mache ya chiko korenta ubosimuti wamanya gukora iga kwangu sesike iga wabeka asi muiga tereiga egere litabori na lya chiko bachikona okay otaiga tereti ndiko bakona iga okonyora yabire nyingi unabona yabire nyingi iga igo koyinacha noko tobwa dimo iyo gose ya yo kona jira koboko kai koboko bugwa no moyo kona chega kwalenga nani kabisa iga na chi sari na lenga nai inse ba terenga nani bona gokora iga wanyara kwasoka ibyo kaya kenya yabire litabori igo bono nandi wachaka nandi wachaka elinde ande sandu girasi muranye beka mache kine gendo konyoro narite umanyete ngango ye kunia mache ibura igara mache turi kubeka ibura mache narongore ntori kwara kuni igagera mache akuna kwamanya nande kore nde sikenga ibone gendo konyoro narite bone ekero kore miremega na ki competition yere gati ino na basacha boko ngumbo iyo abagakamba gasaine gasi yabo nindundo gasaine gasi yito ase nyencho kero mundo ni gata kitanyore ndagira yerituko igo bono competition terimbe competition ya terimbe oroje na competition yenjara achete na kikia garda bagatoroka mwa mukungu inga kiabete na rora bakungu bali mona obagwaka matabori kiya tabono bagata gutoroka mwa mukungu lakini ndutoka baka na ndutokanara ase nginjene gasi yito okay chinga kiora aseme emerime yao anda kema kungu kyogwetera ama kungu to gwetera embura
kere mbura yature iroke mochani gutwere kero utaigio tariange matabori ari gagusarika pi bosomo chani obeko omorero omokeri ogochiko iyo begete riko tobeka chinko chisaine amatabori ari gagusarika igo bono goikobe kini naende omanyo omonto gwakera amatabori aya gusambera nigo agera okoreki agera nari aragoroseria amatabori aramaya igo bono chinko ng'ai okorusira cho chinke tokogora abora nyoro omonto akonerie chire n'omote nabora nyoro omonto akonerie na egari kulingana ng'ana kibwa pati ka biasara buno orochebire ngale ngogosamba rituko tori gosamba itabori matabori agora nyasambe baada y'emiti enye 3 gose 2 ase ng'incha kero gochiko nyasamba gosamba matabori amanga matabori chiri bwisano matabori chiri bwisatu nabono igana samba matabori chiri bwisatu ase ng'incho y'embura enyinge agasarika ase ng'incho arenga amanyiwa agateka mono sana ni embura yabirete igo bone kero embura yature nkonyora turasare nini sana na asense moyo echira aronga ki ng'ai mokorusia chiro echira abantu bamanyete ng'agane etora bagocha bagora amatabori abo bakona kuria omonto tagete kwagacha gocha taiga etora goita iga kwanyorire customer nondo oyo okogora piko mokaigwana nere buya abago gwakera esimi okobono obwate amatabori kwamotebia nimbwate onye tobwatie ekero aerire kwamotebia gete omosani ona abwate gocha kwamora ekere gwakire iga ndate kwanya konyora omonto tayo okogoria aratere gabo matabori tanya gutera na bakomenya amatuku kwarora ng'aterire lakini tari gosareka kine kigente gitang'ani tabwati garamende ase ng'encho gonya bigetabwa so gwakera nakorete no are batigarinde bono uchumi ego kong'erekero atebanire koneka amatuku arenga koira manya koi kana bosamba bora sambe bituma iga ya ona boko beka amatuku 3 riko okunya kuigera kai kwaba mpure konda bakora obutukuru mugaso amatofari amaya koi kai meme kongo sana okay omwancho morige bono totetu kuira amatofa aye nanantira amaya iga bono kunya banga kai tobete tena chalo na joko rusia kono ni njoro le bonna gingo rusia bono gosengo be kuna kiwo no igigo sekara ka njira kubegera ngora ira gosema bono nchenko be kana ndenyire tole ndiche kone yo na ine dia oriacha karabe kangwe mwanjo morigere meme kongubo igatera esike yoke kona ira baga asiburi yake konya gose aba murambara togwakana toko bagocha batiringe sike baka kwa bakana chibese ine kabono ekaya gasi akubucheire pia lero korra batari ngororo so ay ndiri gusu ndiri igo Panjo ni tabari ni toro liawe katoli bangega Uyasa Yuti bono na manyire gasi ya ngemere gasi na ko ira ngemere babona nje na jina manya kwa manyire gasi ya bono abere iga bono ngemere maye bono konchora ngori yari bono bekiski bono mbe kama kiyira macho mono eke yakurwa niga tirige kero kubeka oige choro maye konya igatire goso nabo konya kunyega dira se ngenjoro mwega bono nabo konya kwegera ngara ngara kuja kunara bono kumusarimo kunachwa Ona se miaka kake miaka itanire moto marara ona nara ararane nyasare wanchonye abana bana ngosoma bari skuru batoboye egasi nabona ari gutimukana nje bayo ragitiga asinginjo ne gasi enkomu egasi ne enkomu atatiga niyo muntu kweba moyo ngatigo yakora egera abana banyore ndagira bari nande bagende skuru
Okay. Abono bosemi bwao gochase abasaya basubati barase chinka umburori. Ibintu ngotebanje ekero gwaikirase okurigereria orore ng'ani nkikirororo nayokore gokonywera noe na matabori arira abandi ona bogwaka monya goteba ng'a matabori nayabagaka onya nditware goteba ng'a matabori nayabagaka ango bono gatindu chigintu ngokora ase eng'encho nabwate kende nonya ase nari kuru nase nari gochia bono amatabori aya ndoche ng'a agerire na igoire obongo ande natwarire amarora gochi gosio abana bane nkogenda bari sukuru abana bane nkoragera bari buya ndoche ng'a nabamenyete buya igo bono gento kirororo ng'a egasi ende yonsi na egasi egento kirororo nomoke bantu bekomoke kero ando onse sikwanyora egasi ende yonsi na ebenke nomoke ase eng'encho buna ncheke nachagete gwaka amatabori aya nabwate enchera lakini ase eng'encho yomoke ori ng'ende ng'ake 10 ng'ake 20 ng'ake 50 agakoba erigwe yemo sande ekang'a omoyo mpaka bono iga naikire kerengeki okay amatofari buna kwabikire iga ega keng'ani ke ng'ani na kya kwira ya kuoma gose gusambariuka okobwati ng'a engaki ina kiere engaki yo mugaso na bakoire omutinyi yo magosebere lakini engaki ye mbura abaraire nani mitinyi ataroma okay chatire teyoranyo ya tabwati shortcut okunyabanga iganya gwakwemba buna yero chegabu kwanyaromire lakini egaro kyo mugasaro na bakumana no mutinyi yo mubekeriko okay bwana ntete to ende bona sense meri yende yo iko Hola. Okay, así nace nada más. Kamanyire gasi. Así nace nada más ya. Aibo no? Abo onkore de gasi. Okay, bueno kwanya bangiriga. Na bako nyatike ke metinye tose nko nkene ngiro ko nyakolera. Aya bono nigo twanyagete igoro. Ana igoro. Bone kero kwanyagete igoro. Okunya igunga akongire. Una bono iga. Nyore ndira akonga buya. Lakini aya isinya akongire na boko nyaonchura iga. Kero kwa yaonchoire iga. Lakini yokora yataraba buya. Esto salirende kwa nyaonchura iga. Akamoka bona bona ali arogora ali akamugete. Acha akiro kamoka. Tera akamukire nande kwa manya ko nyaonchura bona kwa yatinini. Tera akamukire kwa rore bona abeire mbe atabandeke kwanya banga chipira bona bona aliga. Bona no akumira. Aya bona engika kinga aya bona mira kwa ndaliko. Ndibona bangete ko nyasamba. Aya bona bangete ko yasamba senginjo gosomba kurwana gokon. Abana bakoye we aftamu. Ate tubwatira ngatusombe turirugura ali njira tusambira. Okay. Aya bona abeire kabisa. Aya abeire. Atiga bana taranyira ya mara kuburukanirwa. Bona gucha kuma naya manya ko bagusanga. Ntere aburukani amabese na mala ya amabese awateka. Okay. Biya sana mwanchu murigereria bono ndoche na mereme yae bono nayo yogoto bwati kwanye manyire kabisa. Bona aya bono aya igoro ryo kwagitiga. Aya no muntu na takaka. To kunyara gwaka nande go ore mamaraba. E process ira ras muri mamaraba. Utiringe sike bona goko umuntu gwakira. Lakini ngwanda ino kwa asekerengo na arenge gwake ngakieria. Era bona na asukire step ngwe ya na bona wasuri kurwega. Abuya sana. Era nje kurwega asi ngakira na baka na ritabori rigansa erimo gwaka ne stringi. Era bona ago umura onyo umura matabori 500 kuma stringi 500 cia yagende ma breakfast na lunch. Agende. Bona yega sio kono yoko moroseri lunch moroseri breakfast nando chonyo ala buna ya ibonya onchore kero kwa nyonchoire anya kuoma. Okay, ina ona moko nyatuba ninki mugo tubera kero gotuba mugaso tatageti mugaso monge ya mugaso no lekerengo atagete buna bono kurwali chinsinya igeta gito mugasekerengo guseisiko gasi motube ekero wo kunyatiga gwasi agwateka
ibara simurie ubi onya yatari nyomba aga angoni wonya tubete ne ubi lakini bona sengi njale nyomba bona ngonya tigayo ekero ngagirita risiko onkole nte ubi natu abuna maro ya koriyo okay ya sana mwantu murigeria aigana otwikirie omwere bwo morobero bwo mukunguste mukwarorire enchira matofari agwa kutariga sinyororo na omosubati rutu atoeresire gocha atoro kiringaki amatofari agwa paka goicha gotenani agotenani paka au mire paka agochugo sambu tariga siraisi ase gogenda kubati morobero bwo mukunguste ngo etumanya basubati tari akora emeremo emekongo kigima asenseto ya Kenya National Gongoro to bagusi wika kende toro murigeria obuye miyandese TV nabo bwansu bwo mugusi ereturane Dorcas Kemom